Untuk tamang-tamang dong samua, untuk anak-anak Ambon, jang insecure, katong samua cantik deng katong versi sandiri, katong pung rambu kariting itu identik, katong kulit hitam itu identik. Oke, balik lagi dengan Tukar Carita Kota. Kali ini bersama beta John Larot Mase dan Eko Saputra Poceratu. Hari ini katong punya tamu yang paling spesial, Eko. Luar biasa. Dan katong punya tamu pada hari ini adalah Putri Pariwisata Maluku 2023, perwakilan dari Kabupaten Buru Selatan. Bursel. Bursel. Apalagi kemarin katong baru dari Bursel. Katong baru dari Namrole. Ini dia perwakilan dari Buru Selatan dan kemarin Eko mendapatkan juara 3. Luar biasa, juara 3. Iya, sebagai Putri Pariwisata Maluku. Tapi jangan jadi orang ketiga, John. Oh, jangan. Cukup jadi juara 3, tapi jangan jadi orang ketiga. Terbaik sih. Dia tetap musti jadi orang pertama. Yes. Iya, gitu. Oke, Eko. Karena kebetulan katong punya putri yang luar biasa sudah hadir, katong bolehlah kasih Putri Pariwisata 2023 ini untuk memperkenalkan diri. Silakan, Kaka. Oke, perkenalkan, beta pung nama Kircifanya Fernando Dolang. Dong sama bisa panggil beta Indo. Beta asal dari Kabupaten Buru Selatan dan beta kemarin mendapat juara 3 dengan gelar Putri Pariwisata Maluku tahun 2023. Luar biasa. Luar biasa sekali. Perkenalan yang epic sekali. Benar-benar menunjukkan putri. Putri banget. Putri gitu. Tapi beta dengar-dengar ya, Eko, kalo dipanggil Indo, di rumah dipanggil Inces. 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 Wah, dari namanya aja sudah putri sekali. Inces. Inces. Ini princess. Wah. Beta rasa ini no setting, e. No setting. Ini alami sekali, sudah ada jiwa princessnya bahkan dari namanya. Beta rasa memang, men. Luar biasa. Tapi kalo beta dengar-dengar ya, Eko, ya, setelah jadi putri pariwisata, sebelumnya juga pernah menjadi putri otonom. Oh, apa itu putri otonom? Iya, coba mungkin Kaka Inces cerita-cerita sedikit lah. Maksudnya pengalamannya dari putri otonom. Jadi kemarin, tepatnya bulan Juni, kaka dong, itu beta perwakilan dari Kabupaten Buru Selatan dan satu-satunya anak Maluku yang masuk untuk kategori putri otonomi di Indonesia. Dan itu ajangnya juga skala nasional dan beta masuk, tapi memang beta belum bisa berkesempatan masuk di 15 besar. Akhirnya beta cuma sampai ke 37 finalis saja. Dan otonomi itu apa? Otonomi itu dia berbicara tentang lebih ke daerah, potensi daerah, tapi lebih ke bidang politik, bukan ke pariwisata. Oh, politik. Iya, politik. Tentang pengaturan daerah di situ. Oh, iya sih, itu, itu. Iya. Beta akhirnya jadi tahu, John. Iya, beta juga baru tahu juga. Otonomi itu bicara apa gitu. Berarti memang Kaka ini juga berarti sudah punya kemampuan, pengalaman juga di soal-soal politik. Iya, betul, betul. Setidaknya ada sedikit lah. Ya, ada dasar lah. Ya. Tapi akhirnya dari putri otonom melanjutkan ke putri pariwisata. Pariwisata. Gitu. Tapi sebelum putri otonom ada lai seng? Kayak macam pengalaman-pengalaman gitu untuk dunia pageant ya? Oke. Kalau dunia pageant sendiri, asal mula itu sebenarnya pertama sih seng ada basic model apa-apa nih. Nah, itu Miss Indonesia kemarin masuk ke kampus kan di UKSW ya, Universitas Satya Wacana di Salatiga. Nah, itu teman-teman dan ada beberapa yang memang bilang, "Ayo ikut." Nah, itu ikutnya tuh cuma karena, oh, ya udah ikut gabut gitu kan, nggak ada persiapan apa-apa, basic juga nggak ada. Pas masuk dari sekitar 30 mahasiswa, kebetulan masuk nih sebagai Maluku dan lolos di tahap audisi. Jadi masih calon finalis ada enam orang, sedangkan dari untuk kategori Maluku Utara, karena memang beta pung nama adalah Krisifanya Ferini Dodolang, Pikul Marga Maluku Utara. Jadi untuk Maluku Utara beta calon tunggal. Nah, dan sampai sekarang katong masih berproses. Belum dikatakan untuk, "Oh, ini seng lolos," tapi masih berproses. Nah, prosesnya untuk Miss Indonesianya sendiri? Iya. Oh, nah, oke. Itu paling untuk pengumumannya setelah selesai Miss World tahun 2023 ini. Baru katong dengar ke depannya masuk atau tidak, seperti itu. Oke, oke. Luar biasa. Luar biasa. Jadi maksudnya ternyata sebelum jadi putri otonom, Inces ini su bergerak, su belajar dari Miss Indonesia gitu. Terbaik sih. Jadi pantas kemarin waktu iko lomba-lomba seperti Putri Pariwisata tuh kelihatan sekali auranya sudah keluar gitu. Karena kebetulan beta nonton juga gitu, jadi memang sudah putri sekali lah gitu. Tapi Eko, yang pengen katong tahu ya, katong ini kan orang awam dalam dunia pageant ini sendiri gitu. Beta rasa beta orang Seram, men. Iya, iya, betul lagi. Kira-kira untuk Inces sendiri, apa sih kualifikasinya untuk menjadi seorang putri? Untuk kayak apakah dia musti tinggi, apakah dia musti cantik? Itu kira-kira Apa kualifikasinya? Syarat-syaratnya begitu. Syarat-syaratnya gitu. Oke, katong bicara dari fisik dulu nih. Kalau fisik, sejujurnya, berpenampilan menarik su pasti. Menarik. Cantik juga sudah pasti nih. Cantik. Tinggi apalagi? Oh, tinggi. Tinggi harus. Hanya beta skali. Se seng bisa, Eko. Se seng bisa jadi putra pariwisata. Beta rasa beta tetap boy aja, men. Ko sudah gugur. Terus lanjut. Dan akang pung tinggi itu minimal 165. Men, beta rasa Eko sudah gugur. Men, beta punya SIM itu 167, men. Terus? Pokoknya tinggi, cantik itu sudah pasti untuk fisik, dan kalau itu untuk fisik, untuk tambahannya ya dia harus punya wawasan luas. Bahasa Inggris sekarang diutamakan, karena seluruh pageant itu bukan utama, tapi nilai plusnya. Oh, harus pintar berbahasa Inggris. Iya, karena nanti ada komunikasi dan materi yang memang lebih ke bahasa Inggris. Kalau bahasa daerah gimana, Inces? Karena itu kemarin karena katong ikut ajang pageant tuh lebih bukan tentang daerah, tapi lebih ke Indonesia. Mengangkat lagi. Oke. Tapi lebih ke internasional. Iya, tapi kalau Putri Otonomi kemarin tuh ditanya, karena ini kan lebih ke tentang daerah kan. Betul, betul. Itu dia tanya, bahasa Inggris bisa? Bisa. Bahasa Indonesia dengan baik? Bisa. Bahasa daerah. Dan itu pake bahasa daerah memperkenalkan diri. Oh. Dan cerita tentang otonomi itu apa sih pake bahasa daerah. Luar biasa. Iya, kayak itu. Jadi memang, ya, kalau untuk dunia pageant harus siap. Bahasa daerah oke, Indonesia oke, bahasa Inggris oke. Makanya harus wawasan luas. Jadi musti pintar ya, bukan cuma cantik, musti pintar ternyata. Beta rasa bahasa cinta juga perlu. Ya, bahasa kalbu. Itu lebih dalam sebenarnya. Coba Inces, katong sebagai apa ya, putra Maluku. Iya. Orang-orang Maluku pengen dengar Inces coba memperkenalkan diri pake bahasa daerah, bahasa Indonesia, dan bahasa Inggris. Widih. Gitu. Kalau beta lebih suka bahasa daerah, bagaimana? Oh iya, bahasa daerah, boleh, boleh, boleh. Karena bahasa Inggris menurut beta samua orang pasti tahu dong. Oh iya. Nah, karena beta adalah Pikol Buru Selatan, beta seng bisa buang akang. Katong bangga. Jadi beta harus Ini yang paling penting. Ini Putri Bipolo, men. Ketika katong paksa dia untuk bahasa Inggris, mas, beta seng mau. Beta mau bahasa daerah. Ana daerah banget. Ana daerah banget. Oke, silakan Inces coba. Oke, momodan, momodan itu salam. Oke, salam. Salam. Momodan. Lalu tabea. Kalau Buru Selatan pung momodan. Yako nang Krisvania Ferini Dodolang, kai kalik yako Indo, yako nang Ana Vina Buru Selatan, Putri Pariwisata dari Buru Selatan, juara 3 Putri Pariwisata Buru Selatan, dan juga Putri Otonomi Buru Selatan. Yako kai kalik Indo, kalian bisa panggil saya dengan nama Indo. Udah? Oh, udah. Wih, keren sekali, Ko. Beta rasa, men. Ana Vina itu artinya perempuan. Perempuan. Perempuan dari Buru. Men, jang ragu beta, men. Beta ni Namrole banget. Waduh, keren. Beta juga Namrole, men. Men. Sudah jelas beta darah ini Namrole, beta banget. Ini luar biasa sekali, men. Maksudnya ada wanita cantik yang bangga berbahasa daerah. Dan ini kan musti ada, musti putri-putri seperti ini musti menginspirasi teman-teman yang lain. Teman-teman yang lain, putri-putri yang ada di Ambon ini, di Maluku ini, bahwa katong itu musti bangga dengan katong punya jati diri. Bukan cuma bahasa Inggris, men. Ya, betul. Kan sekarang ini era globalisasi dan perkembangan teknologi buat orang tuh malu, men, untuk pake bahasa daerah. Men, itu terbawa sampe di sekolah dan kampus-kampus, men. Dong malu untuk balogat atau bawa dong bahasa, men. Betul. Beta rasa itu tidak boleh. Tidak boleh. Harus tetap bangga berbahasa daerah. Betul sekali. Oke, dan Inces menjadi salah satu role model. Role model untuk itu. Beta rasa tetap pertahankan bahasa daerah. Siap. Betul sekali. Jangan pernah buang itu meskipun bertemu dengan artis papan atas. Iya, betul. Musti tetap menjadi punya apa, Eko? Karakter. Karakter, gitu. Luar biasa sekali. Karena dengan karakter itu orang akan mengenal katong sebagai apa. Kenapa tertarik terjun di dunia ini? Oke. Baru menjawab yang itu. Iya, betul, betul. Siap. Seru nih dia pung pertanyaan, kenapa? Nah, ini juga salah satu, apa ya, motivasi beta membuktikan bahwa semua orang, khususnya di timur, bahwa cantik itu seng harus barang bagus, tamang-tamang dong. Seng harus yang montok, karena katong, beta masih lia di Ambon standar nih, yang cewek cantik tuh yang bahenol. Mohon maaf, beta harus bilang, karena beta waktu kecil itu sering dibully, karena beta pung badan kurus dulu. Jadi bilangnya, kalo tamang dong samua itu kutilang tuh kayak kurus nggilang-nggilang, yang seng pung bentuk, yang seng pung model. Pangkuku, men. Oh. Namun ternyata setelah beta keluar, beta sekolah di Jawa, beta adalah salah satu contoh untuk beta teman-teman bahwa dong mau pung badan kayak beta. Oh. Nah, dari situ bahwa beta bangga bahwa beta seng harus malu. Beta cuma berada di tempat yang salah. Yang salah. Nah, begitu. Bagaimana beta bisa jadi contoh buat anak-anak yang dong pung badan-badan yang kayak beta, tapi dong musti berani dan pede? Ya, beta harus jadi contoh dengan beta terjun ke dunia pageant. Dan beta mau membuktikan bahwa ini beta, walaupun beta badan kayak begini, tapi beta bisa cantik deng beta pung diri sendiri. Iya, gitu. Kayak begitu. Karena pada dasarnya, Eko, semua wanita itu cantik. Iya, benar sekali, men. Dan bagaimana katong percaya diri. Yes. Gitu. Dan Inces sudah membuktikan hal itu. Cantik dari luar dan dari dalam. Wah. In, dalam. In. Out. Ces. Luar. Ces. Princess. Princess. Jadi, Inces ini putri yang sudah cantik dari dalam, ya. Beta rasa luar biasa. Oke, Inces. Kemudian, bagaimana katong mo tau Inces punya keseharian juga? Oke. Inces kira-kira mulai sekolah dari mana? Oh, iya. SD, SMP, SMA, terus dari masa-masa kecil itu apakah memang sudah awal ketemu sampe tertarik bikin, beta pengen jadi model itu karena apa? Apakah dari inspirasi orang lain, atau dari orang tua, atau memang Inces sebenarnya dari kecil sudah punya keinginan itu? Oke, beta carita sadiki. Beta sebenarnya pung sekolah tuh dia pindah-pindah, Kak Eko. Oh, oke. Karena papa mama orang tua 5 tahun sekali pindah-pindah tempat tugas. Bapa mama? Iya, karena pelayan ya? Iya, pelayan. Oh, luar biasa. Jadi beta lahir di Dobo. Oh, lahir Dobo. Teman-teman, beta bukan orang Ambon, beta lahir di Dobo. Oke. Iya, jadi jang salah pikir beta bukan orang Ambon sebenarnya. Iya, dia ini memang lahir di Dobo. Setelah itu? Dari Dobo, terus beta di Bacan. Bacan. Pindah Bacan. Pindah Bacan. Halmahera. Halmahera. Nah, habis itu beta sempat di Ambon juga. Ambon. 2 tahun. 2 tahun di Ambon. 2 tahun di Ambon. Itu masih SD. Terus beta pindah ke Buru Selatan. Buru Selatan. Iya, SMP dan SD beta lulusan di pegunungan, di pedalaman. Oke. Pegunungan. Iya, yang pedalamannya yang memang belum tahu kenal Tuhan dan belum bisa baca, memang masih sangat tertinggal. Nah, beta pung orang tua hadirkan beta di situ sebagai contoh bahwa seng apa-apa di pedalaman, tapi katong bisa mengejar pendidikan yang sama. Luar biasa. Kayak begitu. Jadi katong bisa, bukan masalah pedalamannya, tapi masalah katong pung skill dalam diri. Bukan masalah pedalamannya, tapi kedalamannya. Kedalamannya. Beta rasa luar biasa. Ini paling luar biasa. SMA? Terus, SMA? SMA beta, SMP beta di sini su pindah, di sini di SMP 15 Ambon. Oke. Terus beta adalah alumni SMA 7. SMA 7. Iya, sebelum masuk Wayame. Luar biasa. Nah, beta di situ. Terus beta pindah, beta 6 tahun di Ambon, beta pindah ke UKSW untuk beta lanjut kuliah, lebih tepatnya di Fakultas Kedokteran dan Ilmu Kesehatan, beta adalah anak keperawatan. Jadi beta masih dalam studi. Oh, dalam studi. Oh, masih dalam studi. Iya, masih dalam studi di UKSW. Luar biasa. Luar biasa. Jadi bisa dibilang Inces nih anaknya tuh Maluku banget. Dan pengalamannya sudah banyak. Dobo. Karena dia nih bisa dikatakan berpindah-pindah tempat. Iya. Orang yang berpindah tempat itu punya banyak pengalaman hidup. Punya banyak pengalaman, betul. Dan bisa bersentuhan langsung dengan banyak realitas, dengan kebudayaan. Toh, jadi dia punya banyak sekali hal yang bisa dibagikan dan itu merupakan modal untuk dia sampai di tahap menjadi seorang putri. Putri, betul sekali. Karena kebanyakan kan putri, ya misalnya cuma lahir di satu tempat dan dia belum terlalu banyak punya pengalaman. Mungkin sumbernya itu dari Google atau baca-baca buku. Tapi Inces ini mengalami langsung. Mengalami langsung. Nah, ini modal yang sangat penting begitu, teman-teman. Masih muda sekali, men, beta rasa. Dan dia sudah pergi di banyak tempat. Beta rasa katong belum. Beta rasa beta juga balom pi di Bacan, men. Beta rasa beta juga balom, men. Katong kemarin sa baru pi di Brussel. Beta rasa ini kritikan. Jadi untuk para putri-putri, cobalah lebih dekat dengan kamu punya budaya, lebih dekat dengan masyarakat langsung, kebudayaannya begitu. Harus, ya, ya, harus. Itu harus penting sekali. Iya, betul sekali. Oke, Inces, lanjut. Setelah itu bagaimana sampai terinspirasi dari mana ingin menjadi seorang model? Sebenarnya beta itu terinspirasi waktu masih kacil nih, Kak Eko. Kan katong kacil kan katong pemikiran paling liar sekali kan. Ah, beta mau jadi putri. Tapi itu masih kayak, "Ih, apa sih, apa sih?" Kayak gitu. Ah, beta pung orang tua juga kayak tatawa. Ketika ada Miss Indonesia dong putar, lalu beta lenggak-lenggok di hak, di mama pung hak. Beta bilang, "Ya, beta mau jadi putri. Papa, mama, beta cantik ka belum?" Nah, ternyata dari mimpi-mimpi kacil itu, 10 tahun ke depan, dong pung ana yang jadi putri. Wih. Tarasa nih, luar biasa. Ternyata memang ini impian yang sudah dari kecil, Eko. Iya. Jangan remehkan impian, men. Iya, betul sekali. Karena dari kecil kalau katong sudah taruh katong punya hati di situ, itu kayak afirmasi, men. Iya. Bahwa suatu saat itu akan tercapai. Dan luar biasanya, men, mimpi yang besar itu ternyata juga butuh dukungan dari orang tua. Harus. Dan luar biasanya adalah ternyata Inces punya orang tua ini sangat support. Iya, ya. Lu bisa carita. Sangat. Nah, boleh cerita. Oke, Ko, jadi beta tipe anak yang beta apa-apa beta mau sandiri. Oke. Tapi beta pung orang tua berbeda, dorang mau apa-apa dong harus dampingi. Luar biasa. Dan beta, oke, ada banyak masukan dari teman-teman bilang, "Indo sih beruntung loh, se orang tatua mo support, seng samua orang bisa kaya se." Iya. Nah, akhirnya beta mengalah, oke, iya ma, iko. Nah, waktu Putri Otonom, waktu Miss Indonesia, beta seng bilang ka dong. Beta su pas RCTI dong su shoot beta, Kak Eko, beta sempat masuk di TV, di YouTube, terus dari keluarga dong tanya, "Eh, ada iko Miss Indonesia?" Dong seng sangka karena teman-teman beta tuh introvert. Oh. Beta pemalu, beta seng bisa bicara depan kamera, beta gugup, beta dolo bicara, "A, e, a, e." Oh. Seng, iya, jadi kayak kalau orang bicara tuh, gitu. Oh. Beta paling gugup depan orang, cuma karena mungkin kuliah beta belajar organisasi, jadi beta bisa berani bicara depan orang. Luar biasa sih. Nah, pas itu karena dorang tau beta introvert dan beta pemalu, pas dong tau beta iko Miss Indonesia dan lolos seleksi, dong bangga. Bahkan sampe dong manangis, dong bilang, Danke su mo kaluar, danke su biking bangga papa deng mama. Seng maso sampe finalis, tapi katong bangga. Nah, dari situ beta tersentuh dan beta, kaka jujur beta awalnya beta maeng-maeng. Beta pikir, "Ah, ya sudah to, yang penting beta su biking." Tapi ternyata seng, Tuhan aminkan beta pung doa 10 tahun yang lalu. Tanpa beta rencanakan. Dan itu beta audisi seng biking apa-apa, yang lain dong make up samua, beta, dong model, dong adalah putri ini, putri ini, kan di Jawa dong paling banyak putri. Beta seng ada basic apa-apa, beta bukan model, beta bukan selebgram yang dong su kenal. Tapi deng modal doa saja beta maju dan akhirnya beta lolos sampe situ. Dan ya, dong bangga. Dan untuk pas maso di situ, beberapa bulan, sempat ada tawaran untuk ikut Putri Pariwisata Maluku bawa Bursel, tapi beta sempat tolak, karena beta masih terikat deng Miss Indonesia. Iya. Nah, namun setelah beberapa bulan, dong bilang boleh ikut untuk menambah skill sedikit, pengetahuan dan wawasan di dunia pageant. Oke, beta ikut. Akhirnya Putri Otonomi hubungi beta dari Pemda Bursel, "Kaka tolong untuk wakili." Oke, akhirnya beta ikut. Dan ya, mama juga ikut ke sana, ke Jakarta untuk sama-sama deng beta. Akhirnya beta seng lolos 15 besar, beta balik lagi, terus ada tawaran lagi mau ikut, tapi ada keterbatasan, ada beberapa hal yang memang beta seng bisa carita, tapi dari keluarga bilang maju. Papa mama topang kaka pung mimpi. Oke. Beta maju tuh, Kaka Eko. Dan sempat maju tuh beta ada magang. Beta magang di Dinas Kesehatan Boyolali, dan beta masih baru 2 minggu magang. Dan itu memang seng bisa izin. Cuma beta pung dosen dong sangat support dan beta mau terima kasih par dong. Luar biasa. Dong su mengizinkan beta untuk ikut pageant dan ya hasil selalu bagus ya kaka, karena doa juga. Dan sudah, akhirnya beta juara 3. Wih. Juara 3, dan beta juga, jujur kaka, beta ikut tuh cuma yang penting kas sanang papa deng mama. Jang dong kecewa. Oke, sudah setelah itu juara 3 dan ya, beta percaya bahwa doa orang tua tuh akang paling utama dalam katong pung kaki par bajalang ke depan. Betul sekali, teman-teman. Orang tua. Jang kurang ajar par orang tatua. Jang pake uang semester untuk sopi. Dan beta dengar-dengar Eko ternyata waktu di, apa? Sebentar, men. Tara sebentar, iya, coba cek dulu. Katong bajalang ni samua. Oke, beta rasa jalan, men. Setelah itu beta cek-cek, men, ternyata Inces dia pernah carita, kalo waktu Putri Pariwisata Maluku 2023, bahkan orang tuanya itu yang maksa untuk ikut. Ya kan, Inces, ya? Betul. Dong yang dorong beta untuk harus ikut. Karena dong tau beta tipe anak yang seng pede, beta kaya, beta tuh gini kaka, beta, orang lain percaya beta pung potensi. Beta potensi, tapi beta memang musti harus didorong. Iya. Nah, makanya itu orang tua paling support beta. Hal sekecil apapun, bahkan beta ke Namrole kemarin bapa yang dampingi, bapa antar. Dan mama sambut di Namrole. Men, beta rasa support system terbaik itu orang tua, men. Betul sekali, betul sekali. Bukan pasangan, men. Bukan pasangan, bukan pasangan. Rasa orang tua tuh nomor satu, men. Iya, men. Iya. Karena beta pernah dengar Chris Rock pernah bilang, men. Apa tuh? Komika juga. Iya. Dia pernah bilang waktu dia oto mati di jalan, dia lambe-lambe tangan, orang seng ada yang tolong. Tapi pas dia turun, dia dorong dia oto, baru orang samua stop, tolong dia. Itu artinya apa? Se harus tolong se diri sandiri dolo, men. Baru orang lain tolong se. Iya. Kaya Inces punya mimpi dulu, baru orang tua dorong dia. Iya, betul sekali. Jadi jang pamalas tiba-tiba, "Beta mau jadi model," tapi rebahan. Tapi rebahan, gitu. "Beta ingin jadi model," tapi makang banya. Banya. Bisa, men. Model tuh harus kaya begini. Ini bukan kutilang, men. Iya, buktinya Inces dia ikut dulu. Iya, benar. Setelah ada hasil, orang tua langsung kaya supportnya. Dan model tuh memang harus seperti ini, men. Harus seperti ini. Luar biasa sekali. Harus fight untuk mengejar mimpi. Benar sekali. Beta rasa dari Inces pung pengalaman hidup ini, akhirnya katong tau bahwa memang untuk menjadi seorang putri tuh seng gampang. Seng gampang. Seng gampang, men. Berat. Berat sekali. Berat sekali. Karena dia juga harus menjaga makan ya, Inces. Ah, sama sampai saat ini. Oke, katong harus dengar bagaimana cara mengolah pola makan. Seorang putri itu makan apa sih? Iya sih. Nasi padang seng mungkin, ya? Seng mungkin. Beta seng tau deng putri-putri sana, mohon maaf beta berbicara karena beta pengalaman pribadi kaya itu. Oke. Karena katong putri tapi kadang beda-beda pola diet. Oh, betul. Oh, pola diet. Beda. Kalo beta, beta cari sendiri, kebetulan beta anak kesehatan, beta cari mana yang pas. Untungnya itu, men, dia anak kesehatan. Dia tahu nih lagi yang pas. Ah, lanjut, lanjut, lanjut. Nah, jadi beta dulu badan su kurus di Miss Indonesia, tapi ada lemak perut. Oh. Dan itu begitu. Ah, iya, iya. Oke, men, lanjut. Ada lemak perut, padahal bagi orang, "Apa sih, ose su kurus, apa yang harus dirombak?" No, ternyata dunia pageant itu sedikit pun memang harus dirubah untuk penampilan. Itu, makanya beta bilang penampilan pasti nomor satu. Kayak gitu, selain skill juga itu harus, tapi penampilan juga harus nomor satu. Situ beta, kaka, beta pikir bagaimana beta lemak perut ini turun, tapi beta seng boleh kurus. Karena dong cuma bilang, "Pertahankan berat badan dan tapi lemak perut harus turunkan." Beta bingung dong, kaka. Apa sih, beta musti apa? Nah, akhirnya beta nge-gym tuh. Beta nge-gym, nge-gym, nge-gym berbulan-bulan, dan syukurnya akang turun. Tapi pas beta nge-gym, beta pung pola makan dan beta berat badan turun, Karena beta seng jaga pola makan, dan akhirnya beta jaga pola makan, beta pagi-pagi itu beta cuma makan telur rabus deng tahu. Telur rabus deng tahu, lalu ada susu beta minum, kalo seng ada susu beta minum air putih. Nah, siangnya beta makang nasi tuh yang porsi KFC, tapi akang bagi dua. Oh. Nah, jadi tahu, tempe, telur itu harus. Dan beta pung sayur kalo seng sup ya berarti wortel deng buncis, lalu rebus deng brokoli, lalu pake garam, no micin. Nah, pokoknya beta seng bisa makan santan, sodas, apalagi, pokoknya pedes-pedes beta seng bisa makan, boba manis beta seng bisa, kue-kue, permen juga beta seng bisa. Ya begitu. Ada beberapa dan banyak. Dan itu juga yang kadang biking beta agak, kalo beta pi ke orang, lalu orang hidangkan teh gula, mau deng seng mau, ya beta harus minum. Tapi kalo beta minum, beta harus apa? Beta harus olahraga. Kaya bagitu. Beta rasa beta seng akan bisa, men. Beta juga rasa demikian, men. Beta rasa beta untuk menjadi seperti Ices. Lebih senang untuk seperti ini saja, men, hidupnya. Beta kayaknya, bagaimana, men? Beta lemah perut ini kayaknya satu ember. Sepertinya beta stand up saja, men. Sepertinya beta penyair saja, men. Iya, men. Beta rasa, kayaknya jadi putri berat sekali gitu. Ya, mungkin untuk putri-putri yang pengen jadi putri di luar sana tuh, siapa tahu ada teman-teman dari cewek Ambon. Pasti, pasti. Ya, mulai sekarang, kayaknya kebiasaan makan mie sedap tengah malam stop sudah. Stop sudah. Apalagi dua bungkus satu kali. Yang bagian tiba-tiba lia gorengan, stop. Ah, itu gorengan apalagi mie, tolong teman-teman kalau dong mau diet, jangan ya. Karena itu akan bikin kanyang tapi bikin gemuk juga, Kaka. Beta rasa ini juga informasi pola diet yang informasi paling penting. Paling penting gitu. Untuk teman-teman yang mau diet mungkin, yang mau diet. Karena diet ini salah satu mitos, men. Selain jogging pagi. Iya, betul. Selain OTW. Iya, cuman rencana-rencana tapi seng pernah terealisasi. Iya, oke. Terus Eko, akhirnya, katong harus lihat, men, John. Apa tuh? Dia punya target untuk Bursel ke depan ini penting. Oke. Betul sekali. Sebagai perwakilan Buru Selatan. Katong perlu tahu bagaimana pendapat Ica soal pariwisata Buru Selatan sekarang, dan kira-kira ada rencana apa untuk membangun pariwisata ke depan? Memperkenalkan pariwisata ke depan, wisata Buru Selatan ke depan. Memperkenalkan, beta sebenarnya su ada, bukan lebih bekerja sama, tapi beta ada bilang satu kaka yang dia pung akun memang sorot tentang dinas pariwisata di Buru Selatan. Beta selalu bilang, "Kaka, kalo ada apa-apa hubungi beta." Oke. Karena beta seng bisa bajalang sandiri tanpa kaka dong. Nama akunnya apa? Nama akunnya? Ayoka Namrole. Itu teman-teman dong bisa, Instagramnya? Tolong bisa follow, itu paling banya tampa wisata di situ, jadi referensi jua buat tamang-tamang dong yang mau datang yang seng tau mau kamana, bisa kasi itu tampa wisata paling banyak. Ayoka Namrole. @ayokenamrole. Iya, untuk teman-teman bisa cek Instagramnya di situ, dia sudah memposting banyak sekali, Eko. Oke, John, katong lanjut. Katong lanjut bicara soal bagaimana akomodasi transportasi ke sana. Transportasi dan akomodasi ke Buru Selatan. Dari pesawat, dari pesawat, kapal, makanan, penginapan, semua. Ya, silakan, Inces. Oke. Tadi sampai di makanan. Iya. Katong musti lanjut di pesawat dulu, karena kita potong. Oke. Iya. Kalau untuk pesawat ya, tadi yang beta su bilang itu akang 600 saja, Kak Eko. Pesawat 600.000 dari Bandara Pattimura Airport ke Namrole itu 600.000, teman-teman. Betul. Dan waktu 30 menit. 30 menit saja, teman-teman. Hanya 30 menit. Hanya 30 menit. Dari Poka ke Tuleu masih dapa 45 menit, lebih cepat ke Namrole malah. Antri makanan masih jauh. Masih jauh gitu. Terus? Terus dia pung transpor kalo nae kapal lagi, Kak Eko, tiket cuma 165 dan tergantung kapal, sampe 200 itu bisa. Itu pake data 1 bulan lebih mahal. Pake data 1 bulan. Beta rasa lebih sisa. Berangkat malam, jam 9 su sampe. Satu malam, Eko. Cinta satu malam, men. Daripada cinta satu malam, lebih baik pigi Namrole. Pigi Namrole. Terus? Terus dia punya penginapan. Penginapan. Dia punya penginapan tuh ada yang dari 80.000 sampai 300, tergantung tamang-tamang dong mau yang mana nih. 80.000. Beta rasa 80.000 itu, terlalu murah, men. Jangan ada di Ambon. Karena beta rasa itu akan menghancurkan generasi, men. Waduh. Waduh. Tapi bukannya bagus pe orang yang pacaran di pinggir-pinggir jalan? Men, beta rasa usia-usia kacil-kacil jangan ke penginapan. Lebih baik tetap pacaran di pinggir jalan. Di pantai apa sudah? Poka? Di Pantai Poka. Iya, lebih baik berbaris di Ambon City of Music. Ambon City of Music. Apa-apa sudah. Sudah. Oke, terus dari 80 sampai 160.000. Iya. Kalau makanan, kalau makanan. Makanan. Kalau makanan itu, kemarin beta su cek sandiri, itu kan harga keko dari 25 sampai 30 untuk nasi goreng dan nasi padang. Tapi ada yang lebih murah juga, untuk kayak biasa mama-mama dong jual nasi kuning itu 15.000. Oh, beta rasa masih sangat worth it sekali. Nasi kuning, nasi kuning, beta rasa katong pernah makan nasi kuning di Bursel. Dan yang paling penting adalah, John, itu katong bisa pigi deng katong tamang. Iya. Atau deng katong pasangan. Iya, dengan keluarga. Dan 4 juta itu sudah lebih cukup. Waduh. Sudah lebih cukup, Kak Eko, sangat. Sekarang kalau katong pigi di luar kota, katong mo pigi tampa wisata lain, 3 juta itu baru tiket pergi, men. Ulang bale 6 juta. Tapi deng 6 juta katong su bisa bawa tamang, pacar, bahkan orang tua. Betul. Beta rasa ini ternyata murah. Iya. Untuk bisa healing, untuk bisa liburan. Yes. Dan yang paling penting tadi katong balik, ingat jangan lupa bahwa di Bursel itu ada arung jeram. Iya. Oh, itu sangat rekomendasi buat teman-teman dong. Jadi kalau macam pengen tahu lagi banyak lokasi wisata, langsung bisa cek di tadi Instagramnya @ayokenamrolen. Dan beta rasa banyak sekali teman-teman yang ingin balas dendam. Karena ingin healing. Oh. Orang putus cinta, jangan bunuh diri. Jangan. Balas dendam adalah yang paling terbaik dengan arung jeram. Arung jeram. Ada bisa naik gunung juga kayak bisa naik gunung. Mendaki. Ada. Bukit di Atas Awan, Buru Selatan punya. Bukit di Atas Awan, eh. Beta rasa. Beta akan pergi, men. Beta harus pergi, men. Beta harus pergi juga. Beta ingin menyentuh awan, men. Biasa orang bilang negeri atas awan, Buru Selatan punya. Buru Selatan punya negeri atas awan. Beta rasa, beta baru tahu, men. Harus, Kaka Eko sangat-sangat rekomendasi. Dan itu tamang-tamang dong belum banyak yang pi ka situ. Beta akan pergi dengan pasangan. Dong mau jadi orang untuk kas kanal akang, silakan. Beta rasa, John, katong kayaknya harus cepat-cepat dapa uang, men. Iya. Job berikut nih, katong harus pergi, men. Iya, men. Beta rasa memang katong harus spend untuk ini, men. Harus. Dan beta rasa, mungkin Inces telah melakukan salah satu tugas sebagai putri pariwisata dengan mempromosikan Buru Selatan. Buru Selatan terbaik. Dan teman-teman, seperti tagline-nya, "Ayo ke Buru Selatan." Ayo ke Buru Selatan. Karena Buru Selatan sangat-sangat ramah. Benar sekali. Lingkungannya bahkan masih asri. Masih asri. Sangat, sangat. Udaranya tuh benar-benar bersih, alami sekali, masih hijau. Beta rasa itu memang layak. Iya, dan sangat tenang, Eko. Sangat tenang. Sangat tenang. Teman-teman, di dunia ini sekarang yang orang butuh itu adalah ketenangan, men. Itu yang dicari, men, ketenangan. Kalau teman-teman cari ketenangan, silakan ke Buru Selatan. Betul sekali. Dan akhirnya, Eko, katong sampai di kesimpulan, apa sih harapan Inces sebagai putri pariwisata ke depannya tentunya? Entah itu untuk pariwisata Maluku, entah itu untuk anak-anak mudanya sendiri, harapan Inces ke depannya. Dan juga terutama untuk Buru Selatan, ya? Iya, dan terutama untuk Buru Selatan. Beta mulai dari untuk beta pung harapan for pariwisata Buru Selatan. Yang pastinya, tarus lai kasi kaluar kamong pung surga-surga yang tersembunyi. Beta kas nama Buru Selatan tuh surga yang tersembunyi, Kaka. Luar biasa. Karena akang tuh paling indah, tapi belum banyak yang tahu. Makanya lewat beta, beta berharap semoga surga yang Buru Selatan tuh orang tahu, orang kenal, dan orang datang lalu lia akang sandiri. Bukan cuma Banda Neira yang punya, bukan cuma Bali yang punya, Buru Selatan pung jua ada lebe dari sisa lai. Tergantung dari kotong sebagai anak-anak daerah, bagimana kotong bisa memperkenalkan akang, dan kotong bangga deng kotong pung hasil dari yang Tuhan su kasi lewat alam yang ada tuh, Kak. Benar sekali, men. Beta rasa setelah dengar Inces nih, beta kayak kepengen sekali pi di Bursel ulang lai. Beta juga, men. Iya, men. Kemudian, untuk pariwisata di Maluku, apa sih harapan Inces? Ya, untuk promosi su paling cukup sangat bagus, Kak Eko, untuk Maluku sendiri. Dan beta berharap semoga anak-anak muda dong tolong jaga kebersihan, Kak Eko, karena beta kemarin pergi ke pante yang ada di Ambon, dia belum cukup bersih. Dan beta hati sedih di situ. Ini yang paling penting. Iya, kebersihan nomor satu, tamang-tamang. Karena katong seng bisa, pariwisata seng bisa indah kalau katong masyarakat seng bisa jaga kebersihan. Kayak begitu. Bagaimana orang mau datang di katong, iya, dan bagaimana teman-teman putri pariwisata mau promosi kalau katong pung laut juga masih kotor. Dan karena kesadaran orang-orang ini belum ada begitu. Betul, Eko. Ya. Katong su pernah bahas ini Tukar Carita sebelumnya, Jo. Orang buang sampah tuh gampang-gampang saja gitu. Bahkan dari oto tuh langsung, langsung buang. Tapi beta rasa harus jaga katong kebersihan. Harus jaga. Ini mindset masalahnya. Ya, ini mindset untuk menganggap bahwa apa yang katong punya tuh, itu katong punya milik bersama. Jadi pentingnya katong musti menjaga itu. Oke, berikut. Dan itu, Eko, terakhir. Apa? Apa sih harapan untuk mungkin ada nih teman-teman perempuan Maluku yang ke depan mungkin pengen jadi putri gitu. Iya. Kira-kira dari Inces sendiri pesannya bagaimana? Pesannya lah. Untuk tamang-tamang dong samua, untuk anak-anak Ambon, jang insecure, katong samua cantik di katong versi sandiri, katong pung rambu kariting itu identik, katong kulit hitam itu identik, katong kurus juga seng apa-apa, tamang-tamang, jang pernah malu. Dan buat tamang-tamang yang mungkin mau su dunia pageant, tapi, "Ih, beta mau ka situ, tapi beta pung badan gemuk." Ya, dong masih punya waktu, tamang-tamang, masih 3-5 tahun lagi bisa persiapkan samua itu. Yang pastinya, kamong bisa diet, kamong bisa belajar wawasan lebih banyak lagi, kamong pung bakat-bakat, skill-skill yang Tuhan Yesus su kasi, kamong bisa asah akang lebih baik lagi. Jadi, kamong harus persiapan, karena seng ada segala sesuatu yang instan. Luar biasa. Harus punya proses. Iya, benar sekali. Luar biasa, tepuk tangan dong, luar biasa. Ini, Eko, tukar cerita yang sangat, sangat inspiratif. Inspiratif dan kalau orang bilang apa, daging semua. Daging semua. Daging semua gitu. Jadi jangan sampai ketinggalan teman-teman yang punya impian. Ini salah satu bukti bahwa impian untuk menjadi putri itu bisa jadi nyata. Bisa. Dan sekian banyak putri juga sudah terlahir di Maluku ini. Iya, betul sekali. Dan katong sangat berharap ke depan teman-teman putri ini mampu untuk mempromosikan, mengeksplorasi apa yang ada di Maluku. Juga katong berharap supaya pemerintah juga efisien dalam terutama mengembangkan dan mempromosikan katong punya pariwisata, betul sekali, terutama dengan fasilitas akomodasi dan lain-lain, transportasi terutama. Dan katong sangat berharap supaya harga tiket ke timur ini juga bisa agak sedikit murah, iya, supaya ramah kepada teman-teman wisatawan yang mau datang. Wisatawan lokal maupun Iya, karena salah satu alasan dong seng mau datang sini itu karena memang harga tiket. Mahal sekali harga tiketnya, teman-teman. Jadi itu yang beta rasa garis besar yang katong bisa bahas. Katong samua sama-sama mengaminkan untuk yang terbaik untuk Maluku, untuk Barru Selatan, dan juga untuk katong semua generasi muda. Betul sekali, Eko. Dan akhirnya katong sampe di ujung cerita, Tukar Cerita Kota hari ini bersama dengan Putri Pariwisata Maluku 2023 dan beta John Arotmase. Beta Eko Saputra Poceratu. Sampe ketemu di tukar-tukar carita selanjutnya. Amato.